Hoi nō ra e te iwi hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā. Māringanui tātou i a Derek Fox, mātanga tōrangapū kei tō mātou tari i Te Whanganui-ā-Tara e tatari mai ana. Tēnā koe Derek. Tēnā koe Scotty. Derek, kei te pīrangi a Reipa kia riro anō i a rātou ngā tūru Māori e whitu o te motu. Kei a rātou ngā tāngata tika e tutuki ai tērā wawata? Ā, tērā pea, engari ko te mea tino nui kē, ka titiro pea te iwi ki ngā mema kei konā i tēnei wā, ngā mema Māori, me te āta titiro he aha ngā kaupapa i oti e te, e te Pāti Māori i a rātou i roto i te kāwanatanga. Koinā kē pea te tino pātai. Ā, mēnā ka tautoko anō a te Rōpū Nāhinara i a rātou i roto i ētahi atu kaupapa. I tēnei wā, mēnā ka āta titiro koe, ā, kua whakapikihia te GST, ā, āe, e tika tonu kua tapahia ētahi o ngā tāke, engari ko te nuinga o tātou, ā, kei roto tonu i te, te, te rōpū koremahi, e roto tonu i te rawakore, kei hea te painga mō tātou i tēnā? Koinā katoa ngā mea kāre e kore ka puta mai i roto i ngā marama kei mua i a tātou, i te wā ka heke atu tātou ki ngā whakataetae pōti a tērā tau. Mm. Me te aha, hei tā Phil Goff, ka whakahoutia e Reipa ngā kaupapa mahi kei reira te Māori e tauhokohoko ana, pērā i te hoko mīti, te pūngao, te hao ika me ngā ngahere. He kōrero noa iho tēnei nā Reipa e tahuri ai te iwi Māori ki a rātou? Kei te mōhio te rōpū Reipa ki te kore e riro i a rātou ngā tūru Māori, ki te kore e hoki ngā Māori ki te tautoko i a Reipa, he tino uaua ki a rātou i te, i te wikitōria ngā whakataetae pōti e heke mai nei. Me te whakaaro nō kei te āhua whakaaro a Nāhinara, tērā pea ka, ka taea rātou i te, i te haere neke atu i te 50 paeheneti o ngā kai pōti, ka riro i a rātou motuhake te kāwanatanga ā te tau e heke mai nei. Koinā katoa ngā mea me āta tirohia. Mēnā ka titiro koe ki a rātou e tautoko ana i a Reipa, te Rōpū Māori, ngā, te Rōpū Kākāriki i tēnei wā, me te, me te paku noa iho kei te tautoko i te Aotearoa Tuatahi, tata ana rātou ki te 49 paihēneti o ngā kaipōti. Engari mena titiro kei a, kei a Nāhinara pea te 50 paihēneti o ngā kai, kaipōti e tautoko ana i a rātou i tēnei wā, ka kite koe he tino tata tēnei mea. Mena ka taea e te Rōpū Reipa i te hari i ngā tūru kei te Pāti Māori i tēnei wā, tērā pea ko tata kē rātou ki te uru hei kāwanatanga a te tau e heke mai nei. Mm. Nā, i te, i te kōrero a Phil Goff i roto i tā rātou hui mō te whanaketanga o ngā whenua Māori, engari haere ngātahi ana tērā kōrero āna me tōna hiahia kia tākehia te whenua. Kei hea te māramatanga i roto i tērā? Ā, kāre, kei te āhua uaua nei ki te kite i te māramatanga. Me, me ōna kōrero i, me te kōrero a te Rōpū Reipa i tēnei wā, kāre rātou i te hiahia ki te hoko whenua ki te, ngā rāwaho. E ika, ko ngaro kē te whenua i te iwi Māori. Ā, kāre i hokonia, i, i whānakohia ngā whenua Māori. Nō reira, me pēhea tātou e rata ki ēnei kōrero i tēnei wā? Kua oti kē te whānako ngā whenua Māori. Ā, hāunga noa iho ngā pakupaku, ā, Paihēneti whenua kei te hokona e ngā rāwaho i tēnei wā. Mm. E te tautōhito e Derek, nō mātou te whakamānawa, tēnā rawa atu koe mō ēnā kōrero i tēnei ahiahi. Kia ora rā. Kia ora.